pencampwyr Uwch Gynghrair Cymru, y Seintiau Newydd. Gol wych i Jiws! Y Seintiau Newydd ydy pencampwyr Uwch Gynghrair Cymru. Michael Wilde yn ergydio, yn rhwydo. A'r Seintiau Newydd yw pencampwyr Uwch Gynghrair Cymru. Nhw sy'n gosod y safon o blwyddyn, nhw sy'n neud i, nhw sy'n gadathlu. Draper, heibio i Edsi. Yw hynny golygu'r bencampwriaeth? Y Seintiau Newydd yw pencampwyr Uwch Gynghrair Cymru. A Wilde sy'n selio'r bencampwriaeth i'r Seintiau Newydd. Am y chweched tro, Am y 7fed tro, dyma'r 10fed tro. pencampwyr Uwch Gynghrair Cymru. Y Seintiau Newydd! Hymryd gan Eiron Edwards i lwybr Draper, nôl at Eiron Edwards. Mae'n mynd i hyn! A na chi gol! Ac unwaith eto, y pencampwyr ydy'r Seintiau Newydd. A mae Ben Clark yn gosod i stamp. Pencampwyr 2021-22, y Seintiau Newydd. Dario bell! O, na chi daran o ergyn. Sistovic, tot Redmond y gyfle fan hyn. A mae Smith ar y postyn pella yn sgorio'r gol.